Witam Was pięknie. Są my na Nikiszowcu, a dziś jest 4 grudnia. Jarmarker jest połączony z Barburgą. Za moimi plecami widzicie takie piękne rozy. To są rozy, które są na poczcie, ale jak się podziwocie na moje obleczyni, to te rozy też znajdziecie i na zopasce, i na plejcie, i na rozmaitych moich ozdobach, bo ślązoczki były i są piękne jako i rozy. Ale co te osiedle? Ten jarmark, to za chwilkę powiem, zresztą jarmark to w ogóle nie dziwny, ale te osiedle, Nikiszowiec i Niszowiec też, one powstało z przeznaczeniem do górników, co by sam mieszkali, ale jakbyście się podziwali na to, jak dzisiaj wygląda Familok, bo dzisiaj ludziska we Familoku też mieszkają, a tam driny w nim, takie mieszkanie, taka podstawowa jednostka mieszkaniowa, która się nazywa Einzla, to sam 36 metrów kwadratowych, to sam te mieszkania, one się różnią. Różnią się metrażem od 36 do 140 metrów kwadratowych, w zależności od tego, jaka była ranga górnika, ale sam też ludziska mieli taki richtig wypasiony pakiet socjalny, bo i pralnia sam była i jest, tam teraz jest muzeum, i rozmaite insze takie, ja bym wam podała, świadczenia socjalne. To był początek XX wieku, ale jak to powstało? Na pewno nie jest obce takie nazwisko Zillmann. Było dwóch kuzynów, nie braci, no dwóch kuzynów, którzy się mianowali Zillmann i one, przedstawcie się, zanim te osiedla dwa, Giszowiec i Nikiszowiec powstały, wędrowali przez prawie 3 roki po te miejsca, kaj te ludziska mieli stąd przyciągnąć do roboty. Dziwali się, jak wyglądają miejsca, koło oni mieszkają, jak wyglądają domy, koło oni mieszkają, co by im zbudować coś podobnego, co by im tak się nie tkniło za familią, za tymi stronami. Także rozy wy je będziecie nieraz jeszcze odnajdować na rozmaitych lustrach, na strojach, na obleczyni, na dekach, na serwetach i też na ścianach. Zaproszę was dali na wędrówkę po Nikiszowie. Nazwisko Zillmannów przetrwało wprawdzie nie w architektonicznych wspominkach, choć wam padała, że one to wszystko wymyślili, ale jak się sam podziwocie, same taką kawiarnia, która się nazywa Zillmann. To jest tak trochę pożenione, bo tak, driny jakby się tam wleźli, to się zadziwicie, bo tamte siedziska to są zrobione z połówek wagoników, takich kopalnianych, no bo powiem, te wagoniki, one się nazywają suka. Nie będę wam ciągła dali, że się, albo dobra, powiem wam, że górniki ciągną suka za jaja, to jest taki, panie, ale ja wam nie pozwoliła robić zdjęcia, pytaliście, że mnie nie, no. Sam jak się przyjdziecie do Zillmannów, to będziecie się mogli siednąć w takim to wagoniku i zjeść bardzo dobry kołocz, który one same pieką. No ja nie wiem, ja sam powinna wleść, co by one mi taki kościnek dali za ta reklama, nie? Ale richtig i co sam jeszcze jest? Idzie sam kupić też takie piękne spinki i biżuteria ze węgla. Richtig, bo węgiel, to wiecie, diament to też jest węgiel, nie? Także jak kogo nie stać na diamenty, to się może kupić spinki, broszka albo jakie inne cosik dla kobiety albo dlosia ze węgla. Michał, na co czekasz? Idę kupić Kasi coś. Każdy jarmark obowiązkowo musi mieć karasol. I to sam widzicie karasol, czyli karuzela. Ja by się na tym karasolu karła, i no, że mu się kręci w kółko, zaraz by się pożygała i byście żadnego filmu nie mieli. Ale najbardziej sami się podoba, że są sam konie, bo to dopiero jest to my znamy z tych amerykańskich filmów, ale ja, to dobra, ale tam są prawdziwe konie takie z karasola. Jak ktoś ich ma takie zęby, wiecie, takie wystające, to się też bado, że on ma zęby jak koń z karasola. Także już wiecie, skąd się to wzięło. Pięknie was zaproszę na jarmark do Nikisza.